Un negligencia enorme di parti di gobierno, di parti di señor Sanchez di Meo. Ta parce cu nos no ta conta di e comunidad aki. Mi no sa ki ta e motibo, pasobra nos ta empresa chikito cu ta wesi lomba, nan ta bisa di economia, pero toch no ta tene cuenta cu nos, cu nos tin 5 aña sin haña e ahuste di tarifa di bus pa nos por cumpli cu tur loke nos tin cumpli cune. Y e ta di hopi di lamenta y nos no sa di con e minister aki ta asina negligente. Ba, e por ta demas puntra, pero lo mas e pregunta toch, boso a acerca minister, no ta berde? Claro, nos a acerquele, te hasta el a permiti di so reuni cu nos back, hunto cu algun stakeholder, mas cual nunca no a tuma lugar. Tambe den prensa nos a tende cu na juni e tambe sòru pa laga su ministerio bolbe calcula atrobe. Y den prensa nos tin cu tende cu nos ta reclama so ora cu subi, pero e biaha el a baha como cu 7 cent of algo, segun minister, asina nos no ta bisa nada. Y ta hopi insolito, sa ami cu ora cu tin ahuste, sea di subi of baha, mi tin mi opinion y probablemente minister cu no a tende mi opinion e dia ey, pasobra ta bia mucho. Cu ora e ainda tin tende mi opinion. Señor De Castro, boso por carga awor cu e subida aki atrobe? Pa ami no, so yeah. Tur cos ta keda subi, pieza ta keda subi, tur cos ta keda y gobierno sa bon bon, pero un dia mas, mientras tanto cu nos tur chauffeur di bus ta negligente, ta sumiso, ta laga directiva sobre prensa, kier sa cu dor di prensa, cos ta cambia, si no ta tuma lugar. Mi no mester corda, chauffeur di bus mester corda cu ta dor di accion, nos a logra tur cos. Justamente esey tabata e siguiente pregunta. No ta momento pa kisas boso activa? Ami lo ke, pero e cos di un sindicato ta conforme di mandato di membresia pa funciona y nos ta hañando un mandato, na mi parecer, pa no reacciona, no haci nada, pasobra si mi pone reunion, miembro casi no ta representativo den e reunion y esta bo considera como un mandato cu pa nan tin ainda no mester asina net net nada.